pasada marohata martangyang mahita. Ale Jehovah di bata manami na marhabangsa di sulku. Maulia tema di botukan. Di padongan yung mo di hangit. Sahat tumanogoton. Di manogoton nang marsaringan mahatang tangi monon nami. Mungaradebi hami Tuhan. Alani ho mana maringan di rumah nami. Marite Yesus Kristus. Martanya kami to depan. Amin. Shalom. Selamat pagi di hamu na hinahulungan di Tuhata Yesus Kristus. Tatangihon mahatani Tuhata sadarion. Ima hari Jumat tanggal 26 Januari 2024. Ima natar surat di buku Nirom bidu 10 ayat 14. Songono ma didok disi. Alai soluko kamu ma Tuhan Yesus Kristus. Jala unang ma sario kamu daging muna. Laho manungguli hisap-hisapna. Ido yang gosahana. Songono ma hatorangan na disuraton di buku pajonok ni Huriata. Na pinaharuar ni kantor pusat HKBP. Doho topik. Saimian ma Yesus Kristus di rohata. Sadatiki hema salah padita makobasi tu lembaga pemasyarakatan manang LP. Ditiki marjamitang topo ma adong sahala narapidana nakahitir jala pola haruar busa sian pamanganna. Hape pakorhon ni narkoba do umbaen pola songoni ibana. Jala hona uhum do ibana saleleng 20 tahun siala gabe pengedar ni narkoba. Laos pamake do iban. Songoni do molon gabe hisap-hisap ni dagingi. Na manungguli dohot manwaso di ngonu ni sahala naung narkoba. Gabe sada gobaran doi tuhita ganu kala Kristen. Dipanggil Apostol Paulus donita. Taringo tu nama jamoton dirita. Sian hisap-hisap di daging. Na olo mabuang kita tu hamatean di pardagingon. Songoni di partodio. Dido si Paulus. Unang masarihok kamu. Daging muna. Na manungguli hisap-hisapna. Lapatanna. Molosai ta olohon. Jaladang ta olo ta alo hisap-hisap ni dagingi. Olo doi mabuak kita tuha posuhon. Ido umbahan ni paingot kita akapajaha asa tongtong. Kasolukon Tuhan Yesus Kristus. Tubagasan rohan ang pikirata. Asa ibana na manarihon mulut taib. Jala dipatuduhon dalam nadenggan. Marhite-hite tondi parbadia. Asa tong hitamian dihamuluan na pinasahana. Jala dipadaw hita siya nasa hisap-hisap ni dagingi. Alani sudema kita mangido tutuhata. Asa dilehon turuhata ganuk habisuhon. Doh dalan nasitong. Songon na niajarkon Tuhan Yesus. Tuhita marhite-hite hata ni debata. Amen. So ma pamakulingion ni tuhata tuhita. Tuhata ma mandongani hita di ulauta sadari. Horas